Ассаламу алейкум, достар, сіздермен бірге Али Кезет. Бүгін біз ормандағы батыр жалғастыратын боламыз. Сіздерге көп-көп рахмет. Лайк бас каналға тіркеліп атқандарыңызға, достар. Бүгін біз ормандағы батырдың соңғы бөліміне келдік, достар. Біреулер қуанып атырса, біреулер мұңайып атар, достар. Сіздерге көп-көп рахмет. Лайк бас болсы ойынды қолдағандарыңызға және қызық болды деген ойдам. Достар, бүгін финал, яғни финал. Бүгін мына базадағы кімді өлтіреміз қазір? Так, мына цемен сөйлесіп алайық, достар. Хойтты өлтіреміз, достар. Хойт. Хойт деген жігітті өлтіретін боламыз. Өткенде іздеп жүрген жігітіміз. Достар, міне. Мені Фостер деп таныстырып жатыр. Өтіріктен. Покури дейді. Міне, достар, Хойт деген осы жігіт. Міне. Бұл өте қауіпті адам, және бұл оның базысы, достар. Мен оның киімін киіп алдым, сондай адамдардың, солдаттарының. Және мен оның көзіне түсуім керек, достар. Бұның сеніміне кіруіміз керек. Кішкене өткіз жіберейік. Так, достар, мынау қуып жүр, өзімен өзі ауыз жаба алмайтын бәлекене. Шынымен өлтіру керек бұл адамды. Не істеп отыр мынау? О май гад. Мұны жынды. Достар, мен ар жақтан жаңын келе жатырдым ғой, төнім осыдан көрінем екен ғой, мына терезеден. Мені көрген шығар мынау қойды деген. Сол жақтан жүгіріп келдім еще. Мынау ауру, достар, мына адам ауру, таза. Мынау айтады. Төменде деген не бар дейді, түрмеге қамалған адам бар дейді, типа енді сол адамнан атын затын бәрін біліп ал дейді. Мені Джейсон деген менің атым ғой мынау, соны іздеп, соның адамы ғой деймін. Менің досым ба сонда? Мен камерамен қараймын дейді, бақылап отырамын дейді, сондықтан абайла дейді. Достар, сон не қыл дейді, не болды? Давай, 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 смело ғой. Ай, давай. Темекін чек, отыра тұр, кәй, өлім ажалын дәмін татасың ғой. Так, достар, маған цемге бару керек, цеммен сөйлесу керек. Және төменде деген, достар, бір не бар дейді, тұтқын бар дейді. Және сол вау. Және сол тұтқынды, достар, қинап, оның ат жөнін біл дейді маған. Ал мен сені камерамен қарап бақылап отырамын дейді. Сондықтан, но менің видеом ба, достар? Так, міне, достар, цем. Бауырым, мына цем маған көмектесіп жүр, достар, қараңыздар. Бұны мен деген сатқын шығар деп түріне қарасам, сатқын десем, бұл көмектесіп жүрген адам екен ғой маған. Және ол жаңа Хойттың андай бас сардары ма, типа андай қолбасшы болады ғой, сондай оң қолы, типа солдаттарының командирі ма, сондай бірдеңе екен мына жігіт. Ей, мынау менің досым ғой, кім еді аты деген? Райли, Райли ме? Оливер ме? Жоқ, Оливер сары киімде. Райли. Иә, Райли. Мынаны ұстап алыпты ғой, мә. Мына мен. Твое имя. Ана камерадан. Мынау атын айтқызбай отыр ғой, Джейсон деп айтып қалса, қазір жаңа камерадан көріп қалады ғой бізді, естіп қалады. Сол кезден сөйлетпей ұрып жатыр аузынан. Джейсон сейчас деп қояды. Өзіміз, біз Джейсон, біз, достар. Ананың киімін киіп, өтірік маска тағып жүрік біз, достар. Мынау енді түсінді ғой деймін. Мынау біздің досымыз жаман ұрып отыр. Камера 30 секундтан кейін, типа 38 секунд. Қосылады дейді. Оған дейін айырып сөйлесіп алайық. Двадцать шесть секунд. Окей, мы уйдем. Найн. Если так, жиырмалты секундтан кейін, достар, камера қосылады, тағы да қинауымыз керек. Солай сияқты. План құрып жатыр ғой, камераны айырып тастады ана цем деген. Енді біліп қалатын шығар еді. Не, ұру керек дейді, достар, біз мынаны ұруымыз керек. Әдейі өтірік білдіртпеген ұқсап, жаңағы Хойт біліп қалуы мүмкін. Сондықтан ұрамыз қазір. Мен ұрам ба? Қосылды, камера қосылды, достар, анау қарап отыр. Бері кел. Мә. Тағы ма? Мә. Саған бұл аз болды ма? Тағы ұрайын ба? Әй. Тағы ұрайын ба?
Жок, так. Инд, хайтесь, досым, кешер, мен досыр сен құтқарам, досым. Эй бай, жанғинаду жіберш, болды құрсын, болады да. Тағы ма не? Эй бай, досым, кешер, менде кінә жоқ. Өзің ұсталып болған меш жоқ. Эй бай, болды, қоя қойш. Болды, ух, шыда, досым, шыда. Шыда, құтқарам сен. Эй бай. Олың қарап тұр. Ренжіме, досым, келем саған, құтқарам. Хватит. Ты лучший игрок в покер, кого я знал. Мен покерге шақырып отыр ма? Нужно выпить. У тебя получилось узнать его имя. Неплохое владение кнутом и пряником. Достар. Ты мне понравился, парень. Давай. О, ұнатым, мен достарына сенімін егердім. Покерге шақырып отыр. Тебя тоже. Сэмді де шақырып отыр. Есть деловой разговор. Назначьте время. Я всегда свободен. Хорошо. Отлично. Я передам приглашение. Уақытты белгіле дейді. Мен любой уақытта босым деп бізді өтірден айттық енді. Ночь покера дейді. Негірі не қып жүр? Шет, жылтырақ көке. Я хочу. Но уже базар жылжиды. У меня есть план. А, болды онда. Мы выведем из строя коммуникационную сеть Хойта и взорвем склад горючего. Паника в его гестапо позволит нам казнить Хойта. Достар, бұл бөлім финал, сондықтан ұзақ болып түсіріп жатырмын, қысқартпай. Көп қысқартып отқан жоқпын, сондықтан көп көріп алайық. Енді осы соңғы бөлімі Ормандағы батыр бітеді, достар. Енді жаңа ойын бастаймыз, ол құпия әлі. Бұны біткенін күтіп жүрдім, сондықтан осыны бастаймыз. Новыйдан бастаймыз, келесі бөлімінде новый ойын болады, достар, жаңа ойын. Так, бізге не қылды? Басталып отыр. Так, достар, біз уже... Мені көріп қалмаймын екен. Ойбай, білет екен оны. Достар, мыналар біліп қалды. Қазір біздер... Ойбай, снайпер. Ой, жаманат отыр. Ой. Айтпай ма оны біздің запретный зона деп? Қызылмен көрсеттір. Мә, достар... Ой. На жаққа форма көмектеспейді дейді, достар. Маны айтпай ма, мен онда техничіне баратын едім ба жаңа. Бұл жерде бірдеңен айыру керек. Сигнал беріп сәт, өзі мен білдіртік қойдым. Бұл жерде жаңа жарамыз деді оғады, сәм айтты оған. Сол базын жару керек. Телефонын айырлат дейма бірдеңе деді. Кәзі көк көретін боламыз оны. Сосын бар покер ойнаймыз, сосын атыс кетеді. Жаман атыс болады, достар. Смел лайктан басындар. Жаман атыс болғанда кәдімгідей. Масқара, мына талдың түбіне ұқсатын атыс болады. Кәз, кеттік. Сосын, достар, айта кететін өте керемет жағдай көрсетейін ба? Мен қазір өлмеймін, қараңыздар. Маған бәрібір, кеттік, бер кел. Маған бәрібір, ата бер. Бум! Не болды, әнім, өй, қой ондайыңды, қой, бауырым. Мәне бейт батады, мәне, атшы, тағы атшы. Нолар қалай? Ой. Өлші айналайын. Оно пышақ бен өлетті, қараңыздар. Мылтық бен өлмейді ол қалай. Тәк. Нолар датып сайқыз. Белгі беретін не қой? Қоя-қой, айналайын. Қоя-қой. Тәк, достар. Бұл жер жаруымыз керек. Ох. Бізге бомба керек емес, тәк. Сигнал берді, достар, бізге сигнал берді. Нан бәрін жаруымыз керек бі? Тәк. Кәс, налар кәдір. Тәк, достар, біз кірдік қой ішіне. Ең істейміз? А, жару керек бі? Опа, кеттік ал. Ой. Нан бәрін қойып жару керек ең бі? Мә. Кеттік. Бас. Алып олайық. Мәжерді не бар?
А, мынаны бетіп қойып-қойып жаруымыз керек, достар, уықтау керек. Кетші ай жолдан. Туу, мынаны жүрсі барыш. Кетші. Кетші. Мына жерден қараңыздар, достар, бұндай зат болмаса, біздер қиналамыз екен. Жаман қиналамыз, достар, сондықтан есіктен шығу керек бізге. Ол шығатын есік пе, жігіттер, айтып жіберіңдер маған. Көмектесіп жіберіңдер. Эй, эй, ну, маңғараңыздар, от лақтырып, от лақтырып, анадан қалай өмір сүресің, ну? Кетей, бауырым. Жолдан кет, жолдан кет. Бұл, достар, болмайды бұл. Бұны деген бұрын мен орындадым. Артынан өртеп отыр. Мә, оқтарды қараңыздар, достар. Жарайын ба? Бумбақ ба? Давай. Бум-бум. Жарылды ма, жарылмады ма? Әлі жарылмады біркен. А, мына жерге келу керек. Тұра тұр, достар, күтіңіздер, күтіңіздер. Ой, ой, қой, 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 иттер жүр. Ой, мен демалыңдар, жігіттер, мен өлмеймін. Қойыңдар шолсын. Мә, мінен. Мынау цет екен ғой, мінен қойты осымен, достар. Цет затты істеп отыр. А, дұрыс, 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 давай, давай. На, нені, достар, жарлық шатымызды қорғауымыз керек екен ғой бізге. Мына жерде қалай қорғайсың бе? Қараңыздар, қаншама адам жүрдіңді. Өте қиын қойған артын. Қойыңдар, жігіттер, қойыңдар. Кетесің? Адамдар өлтіре алмай тұрамыз, саған не бар? Кет құрсын, шашлик қолып пісіріп жүрерім бе? О, снайпер тұра. Мә, дейін атып отыр ғой. Так, қайықтасыңдар. Ну, қойылды ғой, ей, қойылды ғой. Ну, мен түрім жаттап алатын болды ғой енді. Speak to English? Мә. Ерте өліп кеткен сияқты, достар. Оппана, мынаны қараңыздар. Жоқ, достар, қараңыздар. Неге өте қиын қылып қойған? Бір өзімді қараш. Және вертолетпен келеді. Мә, граната сендерге. Мә, саған граната тағы. Вертолет қайда? Ах, кету керек енді, болды достар. Міне. А, вертолет, маған келіп атқан вертолет па? Қайдан білейін? Кешір, досым, кешір. Бәсе? Мынау маған сатқын деп отыр, жарайық давай. А, мынау маған көрсетті. Міне достар, қазір жарамыз. Smell like және өте соңғы бөлімдері және өте қиын да, көрдіңіздер ма? Өте қиын. Кеттік ал достар. Іші бункер жарылатын еді ғой. Анау жарылды. Я справлюсь. Өте керемет жарып жүрдік, болды ма? Бәрін жарттық па не? Бункерді жармаймыз ба? Жарттық па онда? Так, достар, кеттік ал. Так, секіреміз ба? Мына жерден не істейміз? Пошел дейді. Орындалды миссия. Өте керемет, қараңыздаршы графикасы. Мә, но телефонмен сөйлесіп кетіп, ұшық беті, қайтесің. Я собираюсь его убить. Блин, хай дашь брат. Его брат, Райли нужна моя помощь. Джейсон, ты воин Ракет. Отпусти прошлое. Семейные узы. Шпет, кто стреляет, шпет. Эй, болт, сюлис, полдома, таста. Эй, мы на комбо играл такого. Эй. Гути керемет шпет, кто стреляет. Хайда, хайда ворам зайтим. А, аржа ворам с грекин. Так, ту, не свет корн. Торпезге. Өте керемет. Мына қараңыздар, қалай шығып жатыр. Ой, бұл шығармайды жоқ адамдарында да. Қараңыздар, қандай жылдамдықпен келе жатырмыз. Мына жылдамдық деген өте керемет мынау деген. Бетінге бұжырлық батқан шығар, бұжыр-бұжыр болған деп. Джеки Чан киносы бар еді ғой. Сол сияқты. Так, парашют ашамыз. Парашют ашпасақ болмайды уже мынандай жылдамдықпен. Опа, түстік достар. Кеттік. Енді бізге связь жоқ аналарда, енді біз қазір Хойтқа баратын шығармыз, покер ойнайтымыз, енді покерде сол жерде қазір бәрі болады, достар.
Так, Цемга Гельдик. Сувениры. Мне так давно хотелось оживить это место. Бутики ремит чиктики, но базар жоқ, достар. Она дамаған. Ты американец? Я. Мой отец был морским котиком. Я родился, когда отряд был размещен в Техасе, а потом его перевели в Германию. А, дядя Сэм. Я понял. Ага. Отец-основатель, я думаю. Қараңыз бе, түріне қарасын, бір сатқын адам сияқты, да, ондай бір? Забудь. Давай украсим наш торт свечами. Ну, артында не бар, мылтық бар ма, снайпер бар ма? Кеттік бе, достар, енді атсамыз ба? Жоқ, әлі ерте сияқты бізге финалға. Поезжай к нефтехранилищу. Кеттік. Я встану за пулемет. А, ну, артында пулемет пен отырады. Не, аталмайым, да, ішінде отырып. Так, не істейміз, біз на жерде точкілерін бәрін жару керек бол. Ой-ой-ой, Цем, кешір мен, досым. Ой, Цем, қайда кетіп қалдық біз. Ар жаққа баруымыз керек бізге. О, жарылды артында не болып жатқанын білмей, Цемге жаман атыпты не деп отыр. Цем. Ат, Цем, ат. Ақшы ішсе мұна жерді. Мен түсейін бі, түсейін бі. Мен түсейін, сен. Бірдеңі іздеу керек бі, не істеу жылы? Так, достар, кешіріндер, кешіріндер, сен, кешір мен, нан, артында кем. Ааа, мәне қайда жатыр. Кешірсем, күт, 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 қазы, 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 мәне, жем 18 күлпің жарлап. Есік қайда. Ой, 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 ой. Достар, но жасем жарлама. Есік күлпат, сем, қаш. Ух. Ааа, сем өліп қалды, достар. Так, достар, менде деген не бар? Бір ұсыныс бар, амал бар. Темді мен деген бір жаққа оңаша жаққа апарып тастайым. Қазақ байыске ол. Достар, бұл қазақ байыске. Бейтемізге қараңызда. Тем, әй, өндемей, тұра берші. Темді мына жерге апарып тастасам. Бейтіп міне. Бейтіп тұра берсін, темді. Сен өндемей, тұра бер. Атпа сен, әй, ешкімді, өзім барып өлтіремін, Цем. Ешкімді үндіме, ешкімді дымыз теме. Кәзі мен барамды, бұларды спектив әңгіліш қылам кәзір. Цем өліп қалмаса бірақ. Так, міне, достар. Бұлайды қоямыз, яғни бомба. Міне, 18 секундта жарылады. Және біз арғарай анаған баруымыз керек. Барлығы мен іздеп жүр. Өтіртін бейті атық байық, мен нақтамын деген сияқты алып. Атос Цемді бәрі жабылы өлтіріп кетер. Мен өлмейім, досым, қоя ғой, мен атпай қоя ғой. Жарылат анау, бабах! Сен өліп қалмаса жақсы тек. Сен өліп қалмасы тек. Екеу қалды, достар, екеу қалды. Өте қиын миссиялар, нау деген арты жаман, өте қиын бұл бітті. Сондықтан, нанғараңыздар, кетай. Ой, мұны жатқысып қалды үшін. Так, міне, достар. Бұл жерге деген мұнандай көп жезіммен келмесең, дәрі-дәрмекпен ату. Бұны жарылады дейді, ой, қашыңдар, ой, жындыма малар. Қаш, құрсын, жарылады. Кеттік үшіншісіне, достар, енді үшіншісіне барамыз. Өте ұзақ болатын бөлім бұл деген енді. Бірақ соңы болғасын, ұзақ болсын деп атырмын, достар. Жарылдан ау, енді мұнау қалды. Так, нанынкі ар жағында кен міне. Нанғараңыздар, бұның бәрін қалай өлтіресің, қараңыздар. Бұл өте қиын миссия кен. Осы миссиялар, осы ойын біткесін, достар, өте керемет. Не болады? Өте керемет ойын ойнайтын боламыз. Сіздерге әлі құпия бола тұрсын. Ертең ойнағандан кейін көреміз, достар. Мына сигналды алдым. Так, Цем қайда? Оу, жаман жарылып отыр. Өлмеймін бұл ә? Кеттік. Цем қайда, Цемге барайық. Цем далағы тұса кетті бұл.
Вот семьи ультра птит на ларжанга курдеров зерен. Китай, кит, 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 кит. Чур. Так, Цем, где ты? Мэм, я дала электрик пить пункт, Цем, да. Онгаша, онгаша, да. Чат, Цем, дыми. Мини курганжок, мини синий курганжок. Цем, два ранга, термам на машину хозгал жюрген, бе? А, жок. На машину дельтер, Цем, деген. Эй, тус, чур, кит, но у них про машина? А, ну, ма. Ой, ой, ой. Куп, кутки он, ну. Прикинь? А, жор, или на жире кейдеп тұрма машинами. Мэ, досыр, а, я бәсе, тух, дәл ғасына ғойп пунгу дэм машинанды, ана. Семді. Пулемет самын дейм, а? Ой, әкелі. Кәл, мен бастарым жылаймын, қайықты. Папа! Пилюмет өте ауыр, достар, өте ауыр. Мәәә. Яқтады жарымай ма? Жаман аттың әне де болса. Бәсе жарылып жар. Мә, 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 мә. Мә. Тағайдасындар, қайықтасындар. Естілмейді дауыстарың. Ишінен дата тұрма тсем. Мә, мә, мә. Бұрулерді кейіп атын, бұлу атын. Мә. Мә, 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 қайдасын? Бей, мә, мен қасыма кеп қолсың бұл. Биле, биле. Әй, налар қашан өліп? Одан да баспаймыз ақ қашы болып. Не істеп отыр, түсінбеді. А, вертолет кәді, вертолет түк тұрқ ба? Мә, онда мә. Мә, мә, мә. Сейчас рванет! А, но мина идет как-то, ой. Сгайдаш, брат. Кем алдама? Ищи вырубить. Мэ. Мэ. Посоверишь, ищи посоверишь. Урмим, зон. Давай, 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 мэ. Жу-жу-жу-жу. Айда, алда, айда. Секретная база. Тут все миллион штыри меды дума. Все? Жарл дугаре. Бетте достар. Енді хойт қағылай барат, жынды білдір-білдір болып. Енді... Получил Америка, в рот вас! Америка, дейді. А теперь закончим дело. А, өсе. Хойта за покером. Опа, достар, мене. Бірақ бізді деген нолар. Айтып бермейма деймді. Қызықты бұлардың миссиялары? Но мен тасталып басқаныз. А, екеуміз бірге жүріп болмайды. Бірақ бірге жүріп қойдық қой деймді. Анда миссияда жаңа айтып барады ғой анау адамдар. Связы. Или бөліп тастадық па связын. Білмеймін, қай көретін боламыз. Достар, енді біз хойтқа баратын боламыз, кеттік. Ал достар, ештеңе білмеген адам ұқсап мыналардың басында жүрміз. Так. Міне тұр достар, ал кеттік. Цем, қалайсың? Ал. Ну что, друг мой? Давай. Ең соңғысы, достар, финал. Бұл жерде қазір өте керемет атыс кетеді, достар. Кешір, достым, давай, окей. Ал, достар, бұдан кейін артқаға баратын жол жоқ дейді. Келсесің ба, деп маған айтып жатыр. Я спрятал нож в ботинке. Блин, когда я скажу сдавай. Да, понял. Привет, парни, входите, присаживайтесь. Ну, бізді қылған жоқ ба, деймін, да, осы? Пятикратный холдем вас устроит? Явно, братан, если теперь холдом предложить? Хотите поесть? Орешков? Нет. Худок, пицца, кетпирш? Забавная игра, покер. Ну, за картинг, что у Слава карта разрыгана в караш? Я Диму тронул. Что, Дима? Но Сэм скажет, что главное это блеф. Да, Сэм? Я. Я. Я, Дима? Но это не так. Типа я один. Тух, ин, казах нелер, да, гейминг, дамыса, да, достар? Казахша сөйлейтін болса, дамдар. Так, маған... Мә, мен де... Мен не істеймін? Так, так, так. Так, мә. Не істеймін? А, ақша көбейті отырмекен, 40, 45, мә. Только же.
Отвечаю. Мэ, маған келді ба тағы? Аш ал, карты сейді кеу, 45-тен көртердік ал. Я поднимаю. Ой, мені қандай еді? Мен түсінбейм, ондық бар, джокер жоқ. Мен де көтере берейін ал. Көрдегі ал, не істейді екен? Достар, өткіз жіберейік. Достар, нан қараңыздар. Не болды? Мен оттым бұл, қараңыздар. Одинаковая карта дейді. Анада да дәл сондай карт, менде де дәл сондай карт. Прикинь? Цемді өлтіріп тұсады ғой, нау, мешок. Нау, явно білетім болып тұр ғой. Ааа, мәне Фостер дейді, Джейсон дейді. Мәә, мұнау білет екен ғой, мен бәсе. Бәсе, мұнау білет мен түрімді видеодан көріп жүр ғой. Жаңа... Ну, өлтіріп тұрса ғой, но неге карт беріп отыр, шынды ма? Бедный Цем. Достар, Цемге лайктарын басындар, базар жоқ көмектесті. Соңына дейін көмектесейін деп еді, но біліп қалды. Тамағына тықтып шақты. Да, мен сені кейін. Достар, бұл өте. Өте ауыз жалымайтын жігіт екен, өлтіремін сені қазір. Так, не істеймін? Мә? Әкел, карта кел. Картымды так, 5 пен 8 екен қолымда. Ана жерде 7-6 дейді. Мен түсінбеймін, ағар түсінесіндер бар ма? Так, 5 пен 8, ана жерде 5 де жоқ, 8 де жоқ сияқты ма, чөта? Не істейміз, ал аштық ал. Бісімілі, ана да 6. Уф, бірде карт келмеді ма, әйтеуір. Но, пусть фишки лягут, как им положено. Я тебя прощаю. Тағы неміз бі не? Болды, өлтірем сен, жаңа, менің аяғымда пышақ бар деп еді, соны алып тұрасың деді ма? Бірақ артымда охранниктер тұр ғой. Давай, давай, көп созбаш, басташ. Кілең қысылма, түйе. Карты ойнайсыңдар ма, достар, сіздерді турак дегендер. Мен де ойнайтын едім. Так, мынандай картты ойнап көрмеппін бірақ. Так, карттары құрсын, не істейміз басқа? Бейтейік. Мәс саған, 2-4 келіп тұр, ал, мына жерде 1-4 жоқ. Ой, бау, ашайық ал, ал. Мә, аш. Күл жүрді ол, 2-4, король мен дамы. О май гад, не істейсің, ай? Тұрма, отыра верш. Бірақ, мына жақта адам, ой. Ой. Сен, кеш. Өлтірме, ей, мен сен өлтірім керек, қой. Эй, бай, но... Мен саусағымды кесті... Бааааай... Достар, саусағымнан айырылдым. Ша! Никогда мы поженимся, дейді, но сол ақай қолға тақпайды ол, абручалық, но он қолға тағады ол, мешок. Елім, нәқті сол ақай қатаға ма, қалай. Так, мұнау мен төбелес кетті, достар. Міне, хойт деген жігіт. Осын өлтіретін ағыз финал, достар. Қаншер адам екен, және ауыз жабылмайды, осының ауызына бір қақпақ қоятын кәзір. Давай көр ал, бісімілі. Дайын бұл көрек кәз, күнік білер міне. Міне. Уақ, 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 жаман дейді, жаман дейді. Достар, смело лайктарыны басындар. Не волнуйся, я продал его одному типу из Йемена. Он любит молодых. Біздің манағы досымызды алып кеткен бір жерге, достар. Уже бір жерге жіберейін деп атыр ма? Йемен деген қалаға. Или бір жігітке. О, тық-тық. Өл. Өлмеді ғой, мынау. Вся карта у меня. Давай, давай, давай. Эй, қасқа. Тұр, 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 тұр. Ойбай! Бұтым. Опасын екен, мұнау е... Түптікі сол жерге тұқайын деп жүрген, оның мүш жоқ. Рейс дейді, мә, анау, аэропорт қалып кеткен, достар, рейс. Уже сен кешігесің дейді, нан тезіз өлтіріміз керек. Опа. Опа. Давай, давай, давай. Сақ, тұр. Ой, мұнауың оның каратес қом өлтірген. Өлді ма десем, өлтір құрсын. Давай, опа, тық-тық. Үүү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 
істемедім, достар. Тағы да бір жерден тығуға болатын еді. Мен басқа затпас жіберін. Кешір. Болады, өлді ғой, почти.
тамағына тығылған зат өлетін шығар. Так. Енді достар, біздерге құтылуымыз керек деді ғой. Мен ана сосам қайда. Ух, сразу орап алып қызық екен бұнікі де. Ал кеттік достар. Өте керемет атыс болады енді, мана қазір қараңыздар қандай қиын атыс. Өте енді жаңа Райли деген досымызды алып кеткен достар, біз соған үлгеруіміз керек. Міне, бастамасы басталды. Біздерге ештеңе атудың қажеті жоқ. 11 минуттың ішінде жетісуіміз керек достар, жүгіріп жетісуіміз керек. Қой, мен деген достар, атыспай мен достар, атыспай мен жалықтым атыстан. Тіпті мен деген миссияны аяқтағым келіп отыр. Кешір, маңғара, мынадан қалай құтыласың достар, қараңыздар. Бір талай адам ғой, еще мынандай шошқаның нешеуі жүр. Қойыңдар, жігіттер, қойыңдар, ойбай, жанды. Уи! Сүй! Тек, достар, мына машина айдап кетейік, алдымда біреу тұр. Ой! Тағы біреу тұр, айдап кет, бас. Істеп осын деп. Кеттік, достар, 11 секунд қалды. Сэмге рахмет айтайық достар, өте керемет бізге көмектесті бір талай. Ойбай, наларлар айтсын. Эй, қой. Алдында дым көрінбейді. Мос көтер жіберді достар, наңғарыңызды. Базар жоқ, оларды барлығы. Мосты көтер жіберді. Екі жаққа қарай көтер. Лиза соғып отыр бізге. Мә, Лиза. Лизанды алып кетіп отыр. Біздің ана қыздар бар ғой достар, үңгірдің астында. Ал саған керек болса. Так, достар, аэропортқа келдік. Аэропортқа келдік, наңғарыңыздар, қалай атып отыр біз. Жер тәулетпен жүр, ой, бұл. Кешір досым, өлмеймін ғой мен. Қоя ойындар, аттаңдар іштік маған. Так, енді бізге... Тікеме... Түс. Так. Есіп тұрсын, кетші. Так, достар. Өтелетті, қай жерін атып отыр? А, өз өтші ма өтелетті? Так, кеттік, достар. Райлиді құтқаруымыз керек, өсіп жерлерде алып кетейін деп отыр екен Райлиді. Так, Райли, где ты? Сара? Райли тут... А, мне. Райли должен быть в одном из этих зданий. Кель, дос, мацек. А, выпись бить ему. А, мне Райли не дал шат, то сэр, Райли не дал шат. Мне вермешок. Уль. Райли, гайда сын. Гайда, Райли. А, мне хтехал отр. Так, достар, Райлиді құтқаратын боламыз. Ашшы шай. Міне, достар. Бүтейін деп отыр екен ғой бұны, мен құтқармағанда. Кеттік. Зонлай, мен артымнан жүр. Қараңыздар. Өлді, достар, өлді. Өлді ма? Мұны өлмейтін дейсің, өлкілім? Өлген шарсың енді. Өртеніп атырмын. Райли, жүгір. Вертолетпен қашамыз ба? Самолеттің правасын оқып тұғына вертолет. Вертолет кімес сейтжіндің оды. Достар, бұл, мен. Отырып ұшамыз достар, мынау енді ұшаралы шығар самолетіне, вертолетіне. Оо, жарылды. Так, достар, соңында бітірейін деп жатырмыз. Ұшайын деп отырып па? Ей, мен атып отқан дейсің алар. Штық, ой, Райли, хорош.
базар жоқ. Эй, қайықта көп. Ұштық достар, Райли ұшырды, базар жоқ. Бәсе жоқ. Вертолет құтқарымыз керек, досы. Эй, дұрыс сапшыр, мен нан таба алмай адырым. Не болып атыр? Ұштық, досы. Бей, бей, бей. Давай, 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 давай. Ұшыш, ұшыш. Крышада кинула. Эй, атты бізді. Так. Эй, мынау. Атты ғой, достар, атты. Шейх, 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 шейх. Опа. Ой, жарылды ғой, мұста. Олды, олды. Так, достар. Жақты атамызды. Сол жаққа қарай ұшады. Несі ме шоп? Басқа жақпын шығу олмай ма? Аңғара. Дәміз миссия қодай, достар. Қараңыздар. Қалай. Аңғараңыздар. Тағат. О, қасқа. Так, достар, тағы шыпыра тұрғысы мен. Қараңыздар, қалай ататын. Мен қараңыздар, алдын, әдейі көрсетіп қойған қараңыз. Өте қиын қылып істеп қойып кәдімгідей. Дәл сол жермен шығып. Машиналар жарылмай ма не? Ей бай, оқта, оқта. Достар, біз... Ух, шаман дейді, қайықтан дейді. Олды, ол қалды. Ух, құтты қалды. Өлтірдім, өлтірдім. Туу, қайықтан атып атыр. Арттан атып атыр. Қайықтан атып атыр. Достар, өте... Ойбай, вертолеттерді қараңыздар. Вертолеттер, достар, вертолеттер. О, жарылды. Өте керемет. Құтылдық па, болды ма? Мә, кім бар мәтті? Атын, атын. Өлім, өлімдер. Достар, өте қиын месе болды. Еші ана қыз зұрлап кеткен дейме, жаңа не қылды. Енді соған баруымыз керек. Бітті ме барлығы? Нормалі ме? Ух, достар, смело лайктарын басындыр. Өте қиын миссия бұл деген. Бұл кодымыз болмаса, достар, біздер көп созылатын еді видео деген ұзаққа маған қиын туатын еді. Сондықтан тез-тез бітіру керек. Сол үшін... Осы кодты пайдаланып отырмыз, достар. Және өздеріңіз байқа отырсыздар, өте қиын екен кодсыз. Соқтан нормалі деген сөз, достар. Болады. Так. Енді мына жерге келдік. Бұл доктордың үйі ғой, білесіздер ма? Доктордың үйі. Және бұл жерде қыздарды ұрлап кетті ғой, мынау. Көрейік қазір. Лиза! Черт! Иди, бутчин шагарандуса. О, враг. А, враг типа, врач. Тусом? Иск чоуолат, кинкелесим. Где мои друзья? Мингит киндер козга брединг ститин, тусом. Аман не синцем, бе? Ибай, ибай, жана. Прости. Они забрали твоих друзей. Сенің достарыңды? Храм. А, храм қалып кетті дейді. Опа, онда достар, цитра ғо.
Ситра деген өткен деген үндіс қыз бар ғой. Сол қыз, достар. Болды, өлді. Аман сау бол. Рахмет, досым. Сен де Лизаны құтқардың баяғыда. Мен саған Грибога келдім. Талай естеріңізде шығар, достар. Көрмегендер бірінші басынан көріңіздер, бірінші бөлімнен. Өте керемет болды. Енді, достар, Ситраға кететін боламыз. Райли, давай, ашыр. Кеттік Ситраға. Так, осы жерде күт. Мен Ситраға барып білейін. Храм ғой, достар, мына өткендегі дүлей шайтанды өлтірген храм, достар. Ситра бар осының ішінде. Так, вау. Мына жерде адамдар қайда кетті? Оны үнсіз тұрады деді ғой, бәрі бір копияда шыққан адамдар. Бәрі ешкім жоқ қой мына жерде. Ойбай, неге тыныш ай? Ауайла тұзақ құрыпсам, анау қайықтан қатып қалдық қой. Ситра міне, достар. Эй, ананы кіргізбей тастады. Эй, мынау жынды, осы дуалай ма адамды, кетші. Құлақ қолды. Мынау дуа бірдеңе, мынау сиқыршы ма? Адамды өйсі дуалайды. Осы дуалап тастаған ғой бізді, достар. Ой, эй, қой. Эй, байлау отыр. Естіп атсың, эй, қой. Байлау отыр екен. Қой дейме, байлақ қойды, не істейін атсың, эй, эй. Это моя вина. Тетуно. Я дала тебе уйти с этой ночи. Койдеме. Дуалама мене. Осы дуалап тастаған, достар, мен дуалап өте жаман қылып тастаған. Но бірдеңе сүйіп отырма, койдеме. Люблю дейме. Но ты не даешь мне отдать всю любовь. Койдеме. Знаю, как это тяжело. Кой, басты кетірме. Үндіс. Басты кетірме. Эставай. Дейме. Жүрек дүкілдік бітті ғынаның, ей. Қойсай? Ей, қойсай? Түу, қойшай болды. Не, мұжық бітін кетші. Өлтірем сен қызды да, егер өлтір десе бар ғой. Ей, не болады? Ой, қой дейме? Басты кетірме? Шынды дейме, ей. Мен сені қолам дейме, не ғыл дейді. Бірден істесең дейді, әйтеуір. Так, достар. Өте. Қыз байлап қойыпты. Не ғыл дейсің енді. Көрек. Мә. Опа, тұрамыз ба? Қоу жетсің, мен сені кәмән дейді, типа. Ойна айтам. Типа, қазі көреміз алда. Иди по пути воин. Бісміллә. Лиш сильнейший выжив. Дезерлендер менің алдымда. Но не тозақ оты ма, достар? Кам. Сол сияқты, сондай сияқты қараңыздаршы. Бәрі дезерлеп отыр артымда. Наших забирают людей, но не возвращают. Но типа өйсіз қуат осындай бір фантастикалар бар. Бісміллә. Ми. Міне өкпетті. Нені осындай фантазиялар бар Far Cry-да, достар. Келістірмеген. Не ол батыр, әй. Бісімді. Қойш, айқаламаш. Мұна не өкпітті, бол е, мұлтығында алшы атшымнан бәрін. Қайда бара тұрқ біз? Ана айтып отыр, ана. Өзі бара. Мұна менің қызым қорсықақ. Шайтан ол белгілі отыр қодан мен, типа, шайтансың деп ана қыз. Еу отыр ма? Достар, мұнау. Айтып атыр, мен қал дейді. Мен қалсам, осы островтың бәрі сенікі. Мен де сенікі мін деп атқан осы екен ғой. Міне, достар. Тық шенді тамағының ұсынан. Әй, өлтірмен, дуалап тұстат айттым ғой мен. Айттым, дуалап тұстаған деп. Так, мынау... Save your friends, join Citra дейді ол.
Мин деген қайсын таңдаймын? Join Citra дейт. Citra Grams Friends дейт. Достарымды таңдаймын дедім достармен. Маған Citra керек емес. Ты больше не будешь воином и героем. Жаным менің, осы қыздан артық қызым жоқ, достар. Қанша жерден әдемі болсын, андай не болсын, ашық-шашық болсын, басты кетірмеңдер. Достарымды қимаймын. Өзімнің американец қыздарым болады осы. Басқа ұлттың қыздары не керек бізге? Солай емес па? Кет құрып қылшыңмен қосып. Хватит крови. Джейсон. Кит, үндіс сен, ана, кеше ме өлтірген үндіс бар ғой, сомен қосыл. Или ана, үндістер біреуін тауып ал, копияң бар. Басымды кетірме менің. Кетірме дейме басты ек. Тағы дуалайын дұтсы, ұршына. Ойбай. Не болды? Ені құтқарса, сені құтқарды ғой мен емес. Мен? Менің не, мен өліп қалды, менің не қатысым бар анаған? Құтқарсыз сені құтқарды ғой, міндет көретінесі менен мешок. Атым жақсы қыз өлді. Өле сал. Ой, осы керек еді саған. Сол үндіспен қосыл бар, ана дүниеге барып, кешегі мен өлтірген үндіспен. Мен сені сүймеймін бірақ. Кешір, сен дуалайсың жаман адамды. Не? Сен шайтансың. Бросает меня. Кет құры. Мне жаль. Давай, көзіңді жұм. Анау жынды ма өлтіріп сады ғой? Мазар жоқ. Құтқардай базар жоқ қыз екен, шынымен сүйеді ойтын. Сүйетін адам барлығына барады дейді ғой. Сондықтан шынымен барлығына барды мынау. Базар жоқ. Енді мынау король болатын шығар, или ана копияларынан өлтіріп тастай ма екен. Достар, өте керемет аянышты жағдай болды және өте қиын де миссиясы, көрдіңдер ма, соңғы миссиясы. Және біз соңына дейін өзіміз алға дейін күрестік, енді соңын бітіріп отырмыз достар. Өте керемет. Міне достар, соны мен біздің көптен күткен ормандағы батырымыз достар бітті, соңына жетті. Сіздерге көп-көп рахмет, осы ойынды қолдадыңдар. Смело 6000, 7000, 8000 деген лайктарды смело басыңдар және 2000, 3000 комментариялар астарына қалдырдыңдар достар. Өте керемет, барлығын оқыдым, көбін оқыдым. Асында кейде жатам, үйде бейтіп жатам да, соткеден шықып жатқанда, бәріне ответ қайтармасам да оқыдым. Сондықтан достар, осының соңына дейін смело лайктарды басып жүргендеріңізге Алла разы болсын достар. Міне осымен біздің видеомыз аяқталды, өзінің соңына жетті достар. Давайте, біз монстрымыз. Бұл ойынға да өте керемет рахмет айтайық, өте керемет ойын, өте керемет ойнап шықтық деген ойдамын достар. Онаса смело лайктарына басындар, осымен біздің ойын бітті. Енді достар, жаңа ойын ойнайтын боламыз, ол осы ойыннан кейін келесі бөлімде басталады достар. Far Cry 3 сіздермен бірге болған Алик Кезет. Давайте достар, аман сау болыңыздар. Енді ормандағы батырдың жалғасы жоқ достар, бітті. Давайте басқа ойын енеміз, жаңа ойындарға, жаңа белестерге жетеміз достар. Смело лайктарыңыз басыңыздар. Аман сау болыңыздар, төменде сілтемелерге тіркеліңдер. Давайте.